cizere c'ubuzima ufise ariko urifuza gutera imbere, urifuza kugwiza umwimbu urabiye aho ugeze naho wifuza gushika. Ufise amafaranga ariko ntubona neza ico yakoresha kugira ngo ubutunzi bwawe bubandanye kwiyongera. Ngaka karyo kagarutse, ngiyi Change for Success ku ncuro ya gatatu. Ngiyi iragiye ubuhinga bwose bw'ingene ushobora gutera imbere mu kanyisase. Kuri wowe wifuza kwitunganiriza imigambi uhereye ku busa kugeza witwa umugwizatunga. Televiziyo Tanganyika ifatikanije na USD Media Technologies hamwe na Fondation Jonathan Buju yabateguriye umunsi w'amahigwe kugira ngo mushike kumbona kazoza yanyu. Muzohahurira n'abahinga batandukanye hamwe n'abagwizatunga baruhasha bo mu gihugu c'u Burundi namva makungu. Bizobera mu gisigara ca Bujumbura kwigenekerezo rya 13 ukwezi kwa12 uyu mwaka nyene w'2024 kuva igihe c'isaha 3 z'agatondo gushika isaha 11 z'umugoroba mu kigo Seprodilique kiri hepfo ya Palais des Arts imbere ya Pharmacie Salama. Kwiyandikisha vyaratanguye. Iyandikisha umuciye ku nimero 79 amajana 691 ubusa cyangwa kuri 61 amajana 932 ubusa cyangwa 61 amajana 548 amajana 297. Mushobora no kwiyandikisha ku biro vya USD Media Technologies biri kuri Boulevard de la Liberté inomero 15 ni munyaragase kwiyandikisha. Ibibanza biraharuye. Change for Success, umugambo utuma muba bagwizatunga.